Faidising tini haino hai elamba kathai porimong khanalanya frungmung bijak beren si butang sani sini butang bajora sajla ang samani kogrokno muituke tondi te ang khlaidi hnei dagi marongno nungbai tondi ang dagi marongno khnadi ani frungmarokno nini muksulino tontui ke kaham ke tondi aborokno nini yashirogo ke khawi tondi te nini bukhao suyei tondi elemno ahai hleisha nung ani hano te bujimungno ke nini khachukni kiching hindi hake aboro burui balik nai rokni yakni te kok tui sawi belok nai burui rokni yakni katir nai oilam bawa kathar forman mishing tui kaitor